Kifayat, Rohingya zuban lekó foro Hanifiya script. Rohingya zuban lekó foro Hanifiya script báiyain. Rohingya zuban lekó foro Hanifiya script. Rohingya zuban lekó foro Hanifiya script. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah taala beci cúkuriya. Allah añára beggúnore nemot ókkol zin añárattú duniyar maze hayator maze lage, yar bade moronor bade borzokh zindegir maze lage, yar bade abar yome ahérator maze añárattú lage, hár kisím añárar faidar jinis Allah taala ye diye. Yiánor maze añára beggúne Allar cúkuriya gorir, alhamdulillahi rabbil alamin. Yar bade abar duniyai, borzok, ahérator maze añáralla nuksan óde jinis ín Allah taala ye dahái diye, zanai diye, yiánor maze yó Allah taalar cúkuriya gorir. Toi ere bútottún ekkán boro nemot óiye de zuban. Allah taala ye koum ókkolore dhoilla dhoilla zuban diye, añára Rohingyare yó uggwá zuban diye, ziba añára Rohingya zuban hoi, Rohingya báca hoi. E zuban ibar leká fora yó Allah taala ye añárare diye. Te zene ki bole cúkuriya gore, ite nizor faidalla gore. Hondilla nizor faida, Kuran Córif ot yián hoiye, "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Zodi tuáñra cúkuriya goró óile, añí aró barái diyum. Zodi nacúkuri goró óile, "إن عذابي لشديد." Añár azab beci doro, añár azab beci sokto. Zuban hoóde yián, manúic ókkole zuban loiyóre ekzonore ekzone buzábuzi goríyore nizor zorurot ókkol hásil gore. Gom jinisore sini lo, hóraf jinisore sini lo. Gom jinissan ektiyar gore, amol gore, nizor yián faidalla bebohár gore. Hóraf jinisore siniyore, hóraf yiánottú base, yá yó nizore nuksan, félanottú basiyore lafaman bana. Ehótalla añára zuban ibá, zeén añára hoi hoi aiccí, endilla añára leká fora gorí ibá loi, endilla añára gorí gorí aiccí, alhamdulillah. Te Allar cúkuriya gorí baade añára Bangladecór sorkar óite, alem ulama óite, cíkkattá óite, zedún zonogon asé, beggúnor cúkuriya gorí. Añára eggúa sára tására, añáráre gorá donor baade, e zagar maze añáráre, añárálla bóliyore duniya ahérator faida óde zedún ham asé, hín goríbolla bóli añáráre cúzuk diye, Allar toufik ate modot goríyore. Yar baade, yar baade abar añárar zubanor sombonde, zibá Rohingya zuban asé, leká asé, fora, inor babote yó añáráre ekkán kúlamela ijazot diye, yián añára beci kúci óiye, sorkaror torfóttu manúic aiyóre, héndilla kemp agagura maze fora fori goríbolla bóliyore, maincóre ki goijjé, uskai diye, maincóre yiánor ekkán faida gorí yiánolla sida aiyé. Yar baade e Rohingya zuban cíka cíki goredde zetará asé, itarar cúkuriya gorí, fora fori goredde ze forinda óira asé, itarar cúkuriya gorí. Ar midiya ókkolor cúkuriya gorí, e fora fori ibáre onora duniyar kuna kuna foóñsai dódde yiánolla bóliyore Allaye toufik diye de bóli. Toi abar NGO ókkolor bútottu hás gorí añárar tarekine wotón, wotón cúri aiccé ítarar hédmotolla hás uggwá jamat asé, IOM or jamat, ítarar cúkuriya gorí, ítara zaga zaga añárare loi zaiyóre foricoy gorai diye, yar baade asé añárare loi zaiyóre training training loi, abar tará nize bade yó hamiya cúru goijjé. Rohingya National Education Board or ustad ókkol loi zaiyóre ere fora-fori gore. Yían cúkuriya gorí. Toi madarasar maze, zedún madarasar maze fora-fori gore, madarasar muhtasim sáb ókkol cúkuriya gorí, tará dua yó gorí, tará ze ham goijjé, koumor hedayotolla, fore fore zubanor hédmot gore, yíanor cúkuriya gorí. Yar bade mastor sáb ókkol ze tará iskulot foijjé, fori bade abar tará aile in forai bade, sendar tana forai bade, ei Rohingya zuban diba asé Hanif script, ibá loi fora-fori goijjé, tará cúkuriya gorí. Yar bade ere sendar maze fore, permission, Ingreji science fore, ei ze giya sagiri ókkol asé, tará cúkuriya gorí, tará yó asé, fonna ibá foriyóre, manúic ókkol asé, fonna ibá sinai de, tará nize yó fore, tará dahá diye aró hodún fore. Yar bade añí zetukkún sorkari iskulor maze foriyóre, decót ók, bidecót ók, nizor decór no fora, ei foijjonto ei Rohingya koume nizor wotonore lot faibolla, nizor madori dec yíanore lot faibolla buliyóre, aijja dece dece zaiyóre de asé, fikir ókkol gorédde. Ar kemon faiyóre yó fikir ókkol gorédde, zedún asé, cóñço boro jamat, eilla boro boro de asé, elómdar ókkol, cóñço boro mazira, beggúnore añí cúkuriya gorí, onora koum ibáre, zibá niki gór sára, tór sára gorí táke, ibáre abar gór dórai dibolla, tór dórai dibolla buliyóre. Ei fori giyói de, rastar kúra marat fori giyói de, héndilla izzot, yíanore abar ful tul diyóre saf sutura gorí izzot yían fai dibolla buli fikir goródde, onora za za yían cesta gorí, onorar hañse kintu ekkán aroz gorí ki buli hoile, onora yó nizor koumore, zattú zar loi talluk asé, baza asé, ibáre, onora fonna ibá fora-fori goríyore, ibár maze mosbut óibolla, leká loi, fora loi, fora loiyóre nizor koumor hédmot goríya buzibolla buliyóre onora, héntu táiyore, dil seton gorí diba buliyóre, añí onorar hañse aroz gorí. Toi yar bade, añárar Moulana Hanif sáb muhtaram rahimahullah, gafara lahullah, wa rafa Allahu darajatihi, baade ibá zedún murubbi ókkol añí cóñço aijjó dekí, tar moidde klas gorí diya. Yar hotí ibá e zuban ibáre taza goríbolla, fore fune cere fori de tuloiyóre, niyalaiyóre, manúicor samne aní dibolla cesta gorí de dekí, ibá decót bidecót ar zetukkún hijrot goijjé de ibár fúañti, ei hozorot murubbi ókkol asé, ibár fúañti sáñti asé, tará beggúnore cúkuriya gorí, mori giyói de ita, zeilla Moulana Faruk sáb asé, endilla Moulana Faruk sábor andar manúic asé, endilla Moulana Hanif sábor andar manúic ókkol asé, yá, fúañti cúkuriya gorí. Aijja onora e báca ibá funottú cérottú furut furut gorí nelai diyó de, añí kúci óre. Yíanor maze onora mehénnot goijjó de, mane, yíanor uore onora beggúnore cúkuriya gorí, mori giyói de taralla magfirot dua gorí. Yar bade, ehón añára zibá Rohingya National Education Board asé, ibá añára Arkanottú táite lóti añára mehénnot gorí aijjé, aijjé hodún manúic ókkole añára bout ibá bandí di. Añára zibá fora-fori gorí, ere añárattú ekkán bicí cúkuriya goríbar kabil óiye de murubbi ókkolor, añárattú nizottú honó kaida bana no fore. E foijjonto añárar Arkanor maze uttor do purbo din zedukkún Rohingya koum asé, bidecót giyé goi asé, itará hotá zendilla hoó, keén gorí gaitté Allah iyan ekkán karamot buli hoi, añí Moulana Hanif sáb rahmatullah alaih tará gañri uçiyóre ze horof tará nal goijjé, kaida gún banaiyé, kaida ín añárattú aijja foijjonto añí hotá hoi diya, aijja foijjonto ya 2025 Októbor 3 tarík, 1447 hijri, Robiul Sani 10 tarík, 1237, añára Rohingya son, Acin masor 18 tarík. E foijjonto añárattú kaida ibá nizottú bodola no fore. Tarai tará zibá lekíl ibá kiyólla koumor hotá loi, kaida ibá leká loi, odo odo aijjó háitta uitta asé de hotá Allah. Ere bara sura kissú nai, beaini hí bara hí di añára. Alhamdulillah, Allah cúkuriya, aijjó bodola no fore. Aró zamana furan óile fore hotá fore asé. Toi, ehón Allah bóliyore, ar añára yián hotá beggúnore zanaitó saidde, ki bóli hoilé, Añára zibá Rohingya National Education Board asé, ibár lamtat tákiyóre ze foraforigín gorí mondo ekkán noó. Añára dostura asé, asé modot gorí de. Añárar eçé Deobandi madrasa ókkolor maze zodi dostur asé, murubbi ókkole banai dil de, añára de mone hoó issá tarar zodi dostur asé, mane Rohingya fonna sombonde lekí de. Hín mutabek añára eçé foraforí gorí de mondo ekkán noó. Ete zone Rohingya fonnare ador goijjé buli ador dahái buli beci gom buli hoiyóre ete, híbare añára de asé, mubarakbad di zagói héndilla noó. Añára duk hosto gorí, zeén gorí fari gorí, rul kanun ore táiyore, entan tentan foriskar gorí loi, ibá ye Rohingya fonna e zamana tái dóijje kiyá buli hoiyóre, aba tinno sairgwá zanile, dui tin bata fori zanile, yá to ibáre de asé ki re, ei, solot dile mottor, hé duror maze añára ibáre de asé ki gorí, Rohingya fonna zamaiya dóri, en noó. Óde óde haze baze kanun ola iskul madrasar maze zendilla asé, foraforí dostur torika, beaini hé e torika loiyóre añára emtihan luwa, háziri luwa, golot óile golot yián dehái diya, ar emtihanor maze hono kismor becton no gora, illa rul kanun loi añára ibá foraforí gorí aiyír, incállah taala añára samne endilla gora táikkum. Goto masor ahér tiyar age to añára sentare sentare zariyóre emtihan loi, mastor ókkolottú añára emtihan loi, ustad ókkolottú goto masor furan tittu. Te e masor furan tit aiyóre añára rezalt bair gorí diyí, rezalt era asé. Yar bade añára ek nombor, dui nombor, tin nombor, ek boro torka nombor faiyé de sób 33 zon manúic basi giyé. Ítarare añára aziya enam diyum. Ar beci maincóre hono enam no diyum, murubbi ókkole cúruttu hozzonore diyum. Fasi óile hoi mottor ki enam diyé, ar enamor dam táibo né? Te añára zade murubbi yián Deobandi madrasar dosture asé, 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 Maulana Hanif muhtarome lekí de tura bora dostur añárattú asé. Ibár átor leká, añára leká de musabadat, indin saiyóre añára e modinot zade enam tenamor ham gorí de, zettan fari. Toi ehón or ottór maze, bidecór maze zetará házir, Saudi Arabor maze, añárar Alhaji Abdur Rahim bái tará asé, ibár fúañti aró zetukkún madrasat goré de asé, duai faraiyóre kitab tará cúkuriya gorí. Toi ítara yó mocuwara diya raikké hísabe Bangladecót zetará añára komiti asé, komitir fúañti asé, aró añára fúañti aró fúañti asé, ítara to mocuwara gorí añára aijja enam mojlis kaim goijjí, añára ehón enam diya de cúru goijjum. Toi, incállah taala, añí yián acá gorí de, Allattú acá gorí baade, añára Rohingya koum zedún asé, ze zere asé, héttu nize yó Allah ibáre leká asé, fora duni hísabe, duni laine cíka cíki goríba buli, ar nizor egana gotor zetukkún asé, ín beggúnore yó e fanda ibá fori loibálla buli. Héilla ar ze iskulor sentar ókkol asé, héilla exam board asé, exam boardor head asé, ustad ókkol beggúnor hañsé añí arz gorí, aró oinno oinno sentar ókkolor ustad ókkol asé, ar ze cagirid ókkol asé, beggúnor hañsé añí arz gorí de, onora de asé, añárattú kitab loi zaiyóre, e fanda asé, forafori goríba buli añí acá gorí. Te añárar aijja ze mojlis, zibá enamor mojlis, añára goijjí, mojlisor karwai añára ehón cúru gorí.